Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rasing Jayanti Ketharpi, non birta angton pen arju pon-ik tha. Karbi Anglong District Dhansiri along pangthek thekthe atum pen heli ke-ap ahut banghini apran kedam lapen inut areng ahu keso abirta KAT News asai hem along birta nangle. Arkoi niphai 27 ajo porphai 11 malom Dhansiri Khara Nadisa arong along Dimasa Bisu Dima arong aje apor ahut pangthek thekthe atum heli pen ke-apdun. Laso ke-apdun along ex DHD asong japo Amit Nunisa lapen inut arloso amen Elta Maibongsa, la banghini adim along amat apran damjuilo lapen inut amen Ashish Phonglosa ari along heli amu roklok lapen patuve ajo Diphu Medical College alongsi se langponlo. Police atum pen kapachini pon ateng ke DNLA klempar asong atumsi keklem ta thek pusi honthe pon. জড়িত হ'ব পাৰে আৰু প্লাছ আৰক্ষীয়ে এতিয়া কেনেধৰণৰ অভিযান বা তদন্ত আৰম্ভ কৰিছে, এই সম্পৰ্কে জানিব বিচাৰিছোঁ। তো এই ঘটনাটো কালি 11:30 তেনেকুৱাত হৈছে, যিখন খানাই দিছা বুলি য'ত ঘটনাটো হৈছে, এইটো ৰঙাপাহাৰৰ ওচৰত, বৰ্ডাৰৰ পৰা খুব দূৰ নহয়, যিটো আমাৰ ইণ্টাৰ ষ্টেট নাগালেণ্ডৰ লগত বৰ্ডাৰ আছে। তো সেই গাঁওখনৰ মানুহখিনিয়ে কালি তেওঁলোকৰ এটা ফেষ্টিভেল আছিলে ডিমাচাসকলৰ বিচু ডিমা ফেষ্টিভেল, তাত এটা ভোজ এটা খাই ৰাতি তেওঁলোকে সেই ভোজৰ যিটো স্থলী আছে, তাতে ফায়াৰিংটো হৈছে আৰু দুজনৰ ডেথ হৈছে, আপোনালোকে গম পাইছে, আৰু এজন ইনজিউৰ্ড হৈছে, who is out of danger। তো এতিয়া ইয়াত এই এৰিয়াটোত বা এইটো লোকেলিটিত active extremist group এটাই আছে, DNLA বুলি যিটোক আমি কওঁ। চ' নেচাৰেলি আমাৰ প্ৰথম ছাছপিচনটো সেইফালে যায়। কিন্তু অলপমান আমাক কনফাৰ্মেশ্যনৰ দৰকাৰ আছে, বেলেগ কিবা এংগল আছে নেকি, আমি সেইটোও চালি জাৰি চাই আছোঁ। আৰু নহ'লেও আমি গোটেইখিনি বস্তু জানো, যদি DNLAৰ পৰা হৈছে, তেতিয়া আমি, it's a matter of time only, we'll be able to, you know, get them। এনে অপাৰেশ্যন তেওঁলোকে চলাইছে নেকি তেওঁলোকৰ? তো ডেফিনেটলি কিছুমান হৈ আছে। Sai langno keklem atum aphan prapjin pen kepangthek ponji aphan Dhansiri along kiri ketarlip asai dengponlo pusi police atum pen than pachini. Diphu Ru Semson Sing Ingti amir bira along pada porphai 11 apor malom ASDC, KSA lapen KNCA atum cherapsi BJP asorkar atum hormu hortar ador kepaso aputhak kachesong kepadopon abirta KAT News along birta nangle. Alanglitum pen pachini pon ke hormu hortar jangthu, petrol lapen han heihui ador kepaso ington nangpo. Karbi Anglong aso atum ke kosonsi kerengdun unpo. Athe penang an arat ke keduk det atumsi ke-ong. Karbi Anglong along kedo, jasemet ke Inglong akhei atum, jasemet Inglong akhei Karbi pen chenglok, Adivasi bule Boro. Hai, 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 hai. Itum labang ke chidon de lason ni aputhak lo, lason thom aputhak pensi denglo. Athema labangso kedeng nangkok abang ke BJP government vanglo pen ke hormu abang ke achedin aika pusi pulo sitame ador nangkesolok, ador nangkesolok kepakom theklong de petrol pen denglo kadokave kenangsot hormu ador solaplo. Ador solaplo kom kedetlo, lasi laso kekom ke abang ke non laso farmer lun ako related dothulo, non next kevangji ansi ako ador si so itum chingtang nai son dothulang. Lasonsi theklonglo itum. Lasi non farmer bill kado itum langlo, pina langlo, lake. Semson Sing Ingti Memorial Park along, ASDC, KSA, KNCA ahin pen sitting demonstration kepado nangkok, laso ke lahelo. Pini BJP a-government nangle pen abang ke achar ahormu tame ador pakokpo, lasonsi lamchak dolo. Puvoiphit sitame labangso sorkar nangle rong pen abang ke asontin tame, Ador pajumji bomlang pute la-an sosi kachesong asai pado ponthuji lang pusi thanpon, labangso aputhak memorandum ta pajirpon. Memorial পাৰ্কৰ সন্মুখত ASDC, KSA, KNCAৰ নেতৃত্বত বৰ্তমান BJP তথা RSSৰ নেতৃত্বাধীন ভাৰত চৰকাৰ, অসম চৰকাৰ তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যি BJPৰ নেতৃত্বত যি চৰকাৰ, আজি 7 বছৰৰ যি অভিজ্ঞতা ৰাইজে আমি দেখিছোঁ যে 2014 চনত নিৰ্বাচনৰ আগে আগে বস্তু বাহানিৰ যি মূল্য লুট কৰা হ'ব বুলি কৈছে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ আভুৱা তেনেকুৱা ধৰণৰ কথা দিছিলে। কিন্তু আজি BJP চৰকাৰৰ নেতৃত্বত আজি 7 বছৰ আমি দেখিছোঁ, আজি সকলো দিশতে আজি বিফল হৈছে। গতিকে আজি বিশেষকৈ ASDC, KSA, KNCAৰ নেতৃত্বত আজি আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱাৰ একমাত্ৰ কাৰণটো হৈছে বৰ্তমান সময়ত BJP নেতৃত্বাধীন চৰকাৰ, এই চৰকাৰৰ আজি বস্তু বাহানিৰ যি মূল্য, সেই মূল্য ৰোধ কৰিব পৰা নাই। Assam Gramin Vikas Bank kedo lake Balipathar ahithi amatsi dolo. Labangso a-bank Sarupathar MAC, Bokajan MAC lapen Deopani MAC arat atumsi tangka kachothap lapen keche-en dam. Rat atum methang atangka keche-en damji aphan nini nithom anta longledet titi ta do. Aphrang Langpi Dehangi Rural Bank kedo ahut ke la-an sung nangne lapen la-an palendun nangne seta pini lapusonsi thekdun longlo. Lahai akesung pen kapajok ponji aphan mathasi Hidiso Rural Education, Economic, Culture and Development Society amaiphu Mukut Rongpi pen ridak enpon-etlo rat atum aphan lapen labangso akesung alam angsong alam pele ponji pusi birta ripdunlo. এতিয়া আপুনি কিহৰ কাৰণে আহিছে? জব কাৰ্ডৰ পইচা বোলে। জব কাৰ্ডৰ পইচা। আৰু আপুনি? মই হেৰি, কি বুলি কয়, old age pension আৰু লগতে জব কাৰ্ডৰ পইচা উলিয়াবলৈ আহিছিলোঁ, কিন্তু বহুতখিনি অসুবিধা পাইছোঁ। ইয়াৰ মানুহৰ যিখিনি গোটেইখিনি মহিলা, সেইকাৰণে আমাৰ পুৰুষৰ বহুত অসুবিধা হ'বলগীয়া হৈছে। গতিকে আমি সুবিধাখিনি আমাৰ নতুনকৈ ব্ৰাঞ্চ খুলিব লাগে আকৌ এটা অধিকাকৈ। তো মানে ইয়াত একেদিনাই আমাৰ পুৰুষসকলেতো নোৱাৰি। একেদিনাখন পুৰুষসকলে পোৱাটো বহুত জটিলতা হৈ পৰিছে, কাৰণ মানুহৰ যিটো ভিৰত আৰু ওপৰৰ মহলাটো ওপৰত হ'ল। ওপৰ মহলাটো ওপৰতে হৈছে আৰু যেনেধৰণে আমাৰ যিখিনি অসুবিধাৰ সন্মুখীন হৈছোঁ, আমাৰ দিনটো ইয়াত থকাটো আমাৰ কাম বন কৰা মানুহ, আমাৰ কাৰণ দিন দিয়া কাম কৰা নহয়, আমি দিন দিয়া হাজিৰা খোৱা মানুহ। আমাৰ নহ'লে আমি চলিব নোৱাৰোঁ বিশেষভাৱে। হয়। আৰু এনে বেমাৰীসকলৰ কিবা অসুবিধা আপোনালোকে দেখি পাইছে নেকি? বেমাৰী হওক বা বৃদ্ধ হওক। Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. SARA License Holder, Private Security Agency, Regulations Act 2005. Head Office, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more info, contact Bimal Killing, 9390632433, or mail at bimalkillingk7@gmail.com. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri a-dancer atum eson akemang pen. Laso kemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Television's network. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Deopani constituency arlo MAC Mukut Mahanta pen Arnam Langpi ahavar Bordeka, Mukhoti lapen Holokhua along chitim alan keronpon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Labangso achitim alan keronpon along VDC Chairman Nogen Terang lapen BJP aphan kekroi arat atum cherap chetodun pusi Nogen Terang VDC Chairman ahin pen nangpachini. Karbi Anglong Autonomous Council along okpran kelang asai kam pen Karbi Anglong District along malaria akeso kepajumji aphan pura Howraghat Hiribonglong EM Khonsing Rongpi pen chitim alan keron abirta pherangke Gautam Chanda pen birta nangpale. NVBDCP lapen Health and Family Welfare asaikam atum patirpi ponsi Howraghat Hidibonglong High School along 4,50,000 abangphu aphan kepanong achitim adan Karbi Anglong Autonomous Council along okpran kelang asaikam along EM Khonsing Rongpi pen ingpu ponsi Karbi Anglong angkang aphan chitim alan keronji aphan sikdang tanglo. আজি হিদিবংলং হাইস্কুলত linen distribution অৰ্থাৎ ঔষধীকৰণ মুচৰি তাৰ বিতৰণী সভা আজি হৈ গৈছে। তাৰ আৰম্ভণি আজি আমি কৰি দিছোঁ। হিদিবংলং অৰ্থাৎ হাওৰাঘাট ব্লক PHCৰ লগতে সমূহ কাৰ্বি আংলং প্ৰত্যেকটো ছাব চেণ্টাৰৰ অন্তৰ্গত বিতৰণী কৰা হ'ব। ইতিমধ্যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত 4.5 লাখ মুচৰি আহি পাইছে। আৰু এই মুচৰিটো কিন্তু ঔষধ দিয়া মুচৰি, ঔষধীকৰণ অৰ্থাৎ। সেইকাৰণে আজি আমি ইয়াৰ আৰম্ভণি দিছোঁ মোৰ এই সমষ্টি হিদিবংলং হাইস্কুলত। আৰু ইতিমধ্যে আশা Lapen Howraghat constituency along keron pon pangcheng ponlo. Prime Time abirta ke lapu-an si ington pon-iklo. Kardom, dome thakme.